Matthew bung som lenga pole pa te thu go sia angai sa si chia dem na Jesun adon na to chin Jerusalem khwa lai gyal mi te le Farisai te Jesu kunga hing peiwa bangdi nga nanwa zui te upate thu go sia palsana takhial jing u ahiai anne ding chiangon akhudu asil ngai si uhi achi uhi henane amana donga akungwa bangzia anoten zong na thu go sia zia wa pasian thupia palsana takhial na hi wai pasianin nanule na pa za tat in koi po anu hiai apa hiai gau sapo ma si sa nge ding chi a hithoya achi hi henale no ten koi po anu hiai apa hiai ku nga ke ku nga kipata phattuam na namu ding po ma pasian ku nga pia a hita chi po ma in anu le apa azata ding a hisi na chi u hi tambangin na thugo sia zia on pasian thupia bangmalo na swasa ta u hi no mirep chiate o isai in na tungtang thu o anagen lo adi mama hi tammi te na kamun ahing naiwa akamun ahing zatat u hi henane alung tangun ahing gamlat u hi toale athuhil nawa mihing thupia akihil zia on ke ahing bia u amona ahibo hi anachi khu achi hi to chin aman mi pi te ahana akungwa ngayon len theisiamun kamalut in asubo si a kama pot in to mi ngelin mi asubo hi achi hi to chin anwa zuite ahing peiwa akunga Farisai ten tam thu azawa alungkim lodanu na thei ei achi o hi hinane mana donga akungwa singkung chinteng wana kapa suan lo khu phungkalina ding hi amaute almost si un amaute hu mitto lamkai te a hi u mitto in mitto apuile ani on ko huwa aki khom dingu hi chin adong hi to chin piterin adonga akunga tam gen te na thu ko te hinghil chianin achi hi to chin Jesun no te jong tu tan dong theisiam lawa na lai na vewa mo achi hi kam sunga lut zosia gilpia atung su a dailen na a paido ina chi na theisiam nai si u ama henale kama pote pen lungtanga ki pada hing pot hi a thua ten mi bo sa hi azia pen lungtanga ki padin ngai thuana gilote twal tha na te angkom na te numai le pasal kala mo na te guta na te theipi tu di lawa pan na te le migen siat na te ahing piang do zel hi tam silte khu hi mi hing bo sa hinan le khut sil lawa anne in mi asubo si hi achi hi gentel no mei tanu su damna to chin khuna ki patin Jesu aport do a tayar le sidon gamlama apeita hi to le ngai voi to gama ki patin kanan no mei khat ahing peya o mangpa David tapa ke hing khotwa in katanu doi mat in agimma ma hi achi hi henale aman kamteng khat in zong adong si hi to le anwa zuite ahing peiwa akunga amanu sol mangin inwa a akiko ko mai hi chin again uhi amana donga Israelin kwan te la a bela mangte kung lo nga la sol ka hisi achi hi to chin amanu ahing peya mangpa hing panpi in chin ama abeta hi hinande amana donga ta te tang hola pia a wi no te ku nga pia akilom si hi achi hi toale amanon mangpa ahi wang ahina hi hinane uiten zong apu udo kana kipata tangho nengkete anezel samu hi achi uhi to chin Jesu na donga amanu kunga numeyo nagin na thupi hinawaya e nalungul bang ta in natunga umta he achi hi to chin atanu hu to hunma ma in adam ta hi Jesu mi tampi adam sa na toale Jesu khuna padina peya Galilee tuipi geya atunga toale moala apeitowa khuna atota hi to chin mi pi tampi keng baite mittote ham theilote piang khial te le nadang nei te ahing poi in Jesu keng bola alum sawa aman anasudam zel hi to chia ham theilote ahing hamwa piang khial te ahing hoiwa keng baite
kenga ahing pe theita mittote khwa amu theita u chi mi pi ten amu ta on lamdanga satawa to chin Israel te pasian apa toita u hi mi pi sang liwa na to chin jesun anwa zuite akunga ahana mi pi te tu in kakunga nithum tawa neding bangma anei lo zia on ka happy mama hi toale amau an ngolin ka peisa nuam si hi da chiangin lamkala ba sam khawa u achi hi to chin anwa zuite na kunga mi pi hichiza atam gilwa na tham ching tang ho gamda ya heya pat imudiai achi o hi jesu na kungwa tang ho pheng bang jana nei wai achi a to chin ama on pheng sagi le nga neu tom no khat achi o hi to chin aman mi pi te twala to ding in thua pia a toale tang ho pheng sagi le nga ala a ki pa thu agena aphal swa a nwa zui te kunga pia a toale nwa zui ten mi pi te kunga pia o hi to chin abonun anewa agilwa chiatta o hi toale ane wal nengu akhop ule seu sagi adim na lai hi toale anete pe numeire naupang sim lowin pi chingen tuli a hi o hi to chin mi pi te asol manga kwang sunga tuanga magdala gam lama atungta hi